اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусалба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана шу хеттарш дӀадаьхкина хьошалгӀа ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам, маршалла хуьлда. Делера салам, маршалла шуна а, вайна а, бусалба нахана массарна а хуьлийла шу марша а догӀийла. Маршалла, дӀайолайо кху передача. Дика хир ду. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хьалхарчу хаттарехь, бусалба динехь адамна шен лело дезарг а, ларвала дезарг а бехкаш болуш хӀумаш ду-кх вайна. ТӀаккха цхьаболчара а иштта и хӀумаш дийца волавелча, Ӏама волавелча, тӀаккха цхьа хӀума хаарехь сутара волуш волу стаг хетта волавелча, хьай дӀавалахь, дукха хоьтту ахь, ахь дукха мел хоьтту, хьуна дукха хуур ду, тӀаккха хьуна дукха хиъча, хьан дукха дан дезар ду иза. Хьуна хууш ца хилча, хьо кӀелхьарвер ву олу цхьаболчара. И ца Ӏамош Ӏаттича, ца хууш Ӏаттича, кӀелхьарволуш ду те и, муха ду те иза, хетта дезаш ду те иза, цунах лаьцна алахьара бу. Делан салам хуьлда Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а заман чохь Деле доьхуш хилла, زدني علما, Ӏилмангахь сов ваккхахьа ша олий доьхуш хилла. Дала шена гергара массо а аят, массо а доссо хаарехь тӀе сов волуш пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо вайна хӀун гойту хьуна аьлча, цо вайна хӀун хьоьху хьуна аьлча, массо а заман чохь лоьхуш хила веза стаг, хаа гӀерташ хила веза стаг. Суна хиъна даьлла аьлла Ӏен ца веза. من قال عالم فهو جاهل аьлла. Ша Ӏелам стаг ву, шена дерг хиъна даьлла мотташ верг хӀумма а ца хууш ву шуна аьлла. Вай лехар вайгахь мел ду, Дела вай хаарехь сов дохур долуш ву, цундела дуккха а хиъча, жоьп сов хила деза бохург нехан маттера ила ца доьгӀуш, леха дезаш ду, хоттуш хила везаш ву, хаа гӀоьрташ хила везаш ву, шена хаа моьттуш дерг а, шен и муха ду те аьлла, шен ойла тӀехь соьцуш, шел хаарехь лекха шена хеташ волуш волчуьнга а хоттуш хила везаш ву. Дуккха а замангахь нахана хьалха ваьлла имам лаьтташ, хилла волуш волчу стага деш къамел хезна суна. Ша санна волуш волчу, шел хаарехь жимма лекха волуш волчу Ӏелам стаге. Хьажахьа, иштта хӀокху цхьана балхехь а, со цӀенна тешна а волуш, со нийса ву моьттуш, 20 шарахь, 30 шарахь ас бинчу некъехь, со нийса ца карийна, хӀинца самаваьлла-кх со, олуш меттигаш гина ву со, хезна ву со. Цундела тоам бина, Ӏен бакъо яц вай, хатта а деза, лаха а деза, шега аьлларг дуьстина, схьа а эцна, цуьнца некъ бо гӀорта а веза. Дала хаарехь сов дахийла вай, ша реза волчу некъа тӀехь Дала нисдойла вай. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ахь билгал ма-дарра, хӀума хаа дезаш ду, тӀегӀерта везаш ву, тӀекхиа лаа дезаш ду цуьнан. ХӀинца иза шена хаа дезаш долу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ хила волуш стаг, масалан, юьртахь вехаш хила волуш волу стага, шен декхарш, ша нисвала везаш волу хӀума хоттучу заман чохь, хӀинца и тӀекхиаран некъаш ду, муха бан безаш бу. Масалан, вайн тахана а дуьненан говзалла хилар бахьана долуш, тӀаккха йозанца юхкуш дуккха хӀумаш ю, книгаш ю, тӀаккха тахана а телефонаш ю, интернет ю, цхьаболчара цунах кхачам бой, ша хӀоккхахь деш яра, иццахь деш яра олий хӀума до, тӀаккха адамна а тиларчу ца доьдуш, гӀоле хила болуш болу некъ а, и Ӏилма хьаэцар а, гал ца далар муха хьоьхур дара? Массо а хӀумангахь тӀекхиар, нисвалар хуучуьнца бен дац, хуучуьнца бен дац. И хууш верг мила ву, оцу тӀехь къахьегна а волуш, цхьана цунна хьоьхуш хилла волчу къонахчо ле институт хилийла и, ле хьуьжра хилийла и, ле молла волчу шен цӀен тӀехь Ӏамийна, моллас хьехна хилийла иза. Хьо жоьпана мегар ву, аьлла, ижаза ду массо а хӀумангахь а. Оцу кепара ижаза вина а воцуш болуш болчу наха дуьйцуш долчу хӀуманга ладоьгӀуш волуш волу стаг, массо а агӀорхьа хез-хезар схьа а оьцуш, оцуьнца некъ бан гӀерташ верг галнекъ вур ву. Тахана Дела шен къинхетамца вайн кегийраш дешна а болуш, хаза ярташкахь кхиъна вай. Вайна бевзина вай динехь нисдеш, вай Ӏалашдеш, вайгахь оьздангалла а, вайгахь гӀиллакх а, вайгахь дин а Ӏалашдан гӀерташ хилларш дӀабахана, хӀара дуьне иштта ду. Хьалхара цхьа чкъор дӀадоьдуш, цуьнан метта важа чкъор денлуш. РахьимахӀумуллахӀ таӀала, Дала къинхетам бойла царех, цара хаза оьздалар а деш, таханлерчу дийне халчу гечехь, халчу заман чохь схьадеана долуш долу дин, тахана динаца ойхьаза буьйлуш бу. Муха бу? ТӀаккха мичара ду а ца хууш, хьаьнгара эцна а ца хууш, бух боцуш болуш болчу наха динах лаьцна хьехамаш беш бу вайна тахана. Телевизор чохь, хӀун ю иза, интернет чохь, телефонаш тӀе баьхна а, массо а кепара хезаш ду вайна, вай цецдохуш, вай инзар дохуш долуш долу хӀуманаш дуьйцу цара хӀинца. ДӀаладоьгӀча мила ву? Бурятский верг а, и санна верг а, схьабовлар шайн бух тӀера, шайн ослан тӀера, динехь хилла а боцуш. Муха-муха ву и дин хьехам а мега моьттуш, и дин муха-муха ву лелийча, цунах дин хуьлу моьттуш болчу наха тахана хӀара дуьне дуьзна, адамашна хьехам беш. Хьовсал, дӀа меттехь тахана исламское государство, Ирак, Леванда аьлла, ю шайн аьлла, цӀе а тоьхна, пачхьалкх хуьлу шаьш халифат аьлла долчу метте церан пропаганда массо а меттехь дӀайоьдуш ю тахана интернет чухула. Массо а меттехь цуьнга ладоьгӀуш бераш ду вайн Ӏеха а луш, вайн Европера, массо а Арабский Востокера, Средняя Азияра, эцу метте шаьш баккъала цхьа нийса некъ хаьржина, шаьш цхьа дика хӀума хаьржина моьттуш, эццахь дӀа а оьхуш лелаш. Ткъа и вай цӀе яьккхина йолуш долчу организацино хӀун деш ду хьуна аьлчахь, хьо бухе а вахана ахь ладоьгӀчахь, бусулба динах дуьнен чохь долуш долу къам дерриге а къахкадеш. Бусулба динца йолуш йолу ойла, йолуш йолчунна ойла юхайоккхуш. Оццул къизалла шайца гойтуш, къизалла шайца гойтуш. Оццул еша дин, хӀара бусулба дин хӀун ю хьуна аьлча, дӀо кхечу динехь волуш волчу стагана, хӀо бусулба стагера гӀиллакх, хӀо бусулба стагера оьздангалла, цуьнан цӀаналла, цуьнан тешаме хилар, цуьнан хьанал вахар, вовшашца йолуш йолу юкъаметтигаш церан хаза хилар, мерза хилар, доьзал Ӏалашбар, доьзалехь низам латтадар, пачхьалкх Ӏалашъяр, пачхьалкхан маршо Ӏалашъяр, паргӀато Ӏалашъяр оцу пачхьалкх чу дехачу къоман. Иштта долуш долу и хӀума бусулба динца дара. Оцу тӀера дӀа а даьккхина, де гуьнахь доцуш долуш долу адамаш а дойуш, шаьш дуьйцург тӀе ца эцар верг керста ву бохуш, оцарна тӀехь и цӀераш а тохкуш, арадаьккхина лелош долуш долчу хӀумано хьо тахана цара, ша адам кхеро, шаьш беш болу болх оцу чу тосучу гойту цара, хьо дӀахьаьжчахь, баккхий нах, зударий, бераш, хӀарра тоьпаш етташ дойуш, уьш го вайна. Ма бусулба динца сан хьаса бац оцу хӀуманна. Бусулба дин къизаллица даций, бусулба дин хьехарца ду. Хьехарца ду, даӀватца ду. Дине кхайкхарца, ваӀзанца ду, дин муха лело деза хьехарца, цуьнан юкъаметтигаш хьехарца. Иштта оцу кепара долуш долчу хӀуманашка ла а доьгӀна, тахана, ас хьалха ма-аллара, сайн къамелехь, хӀора юьртахь къеданаш бу вайн. Дешна нах бу вайн, районахь, районан молла аьлла цӀе тоьхна нах бу вайн, муфтият ю вайн. Денна хьехам беш лаьтташ вайн телевизор чухула хаза муфтиятехь магаре а долуш, тхо ладоьгӀна а долуш церан хьехаме. Вайгахь хиланза йиш йоцуш долуш долу хьоьхуш лаьтташ ма ду вайна. Иштта эцце догӀахьара ла. Эцце догӀахьара. ХӀара шайн юьртахь болуш болу шайн дешна наха хӀун боху те? Аьлла, эца ладогӀахьара, эцаьрца нислахьара. Шаьш тӀе ца кхуьург цара, шел баккхийчаьрга хоттура цара, ле шайл Ӏилманехь лекхарчаьрга хоттура цара. ТӀаккха ле дарж лекха долуш волчу муфтияте бахана хоттура цара. Оцу кепара дешна нах Ӏадда а битина, шайн юьртара имамаш, молланаш Ӏадда а битина, маьӀ-маьӀнехула лехьош ма лелахьара, ма лелахьара. «من لا له أستاذ، من لا له أستاذ فأستاذه شيطان», аьлла. Шен устаз воцуш волуш волчун устаз шайтӀа ду аьлла. Устаз бохург хӀун ду? Хьехархо. Цхьа маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха хьан сегахь хьо Ӏалашвеш, хьо нийсачу новкъа хӀоттош верг, духовный наставник, оьрсийн маттахь дала дуй, нах кхето, шолгӀа маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха вайн къомо дукха хьолахь, и ас шолгӀа далийна маьӀна лаьцна оцу устаза. Делахь важа хьалхара маьӀний дӀадолуш дац цуьнан, хьехархо бохург цхьамма хьехна хила везаш ву. Оцу ас хьалха ма-аллара, ижаз вина, хӀинца хьо жоьпана мегар ву аьлла, дӀахӀоьттина стаг хила везаш верг и хьехамча. ТӀаккха вай муьлхханиг а, вай схьалоцуш хилчахь, вайн хьекъале терра, шен-шена хьекъал лекха хеташ кхоьллина Дала адамаш. Оцу шен-шен хьекъал лекхаллица, шена-шена ша дуьйцург дерг и дин ду моьттуш болуш болчу наха шена-шена дин кхуллуш хуьлу уьш тӀаккха. Дац, дин цхьаъ ду. «إن الدين عند الله الإسلام». Бусулбаниг ду дин. Оцу бусулба дина некъаш бу и Ӏама дезаш. И Ӏама дезаш, тӀаккха усулуддин дин баххаш ду, Ӏама дезаш. ТӀаккха фикъхӀ ду цуьнан хаа дезаш, цуьнан шариӀатан некъаш. Къуръан тепсир ду хаа дезаш. Оцу Къуръана тепсир ца хууш, Къуръан маьӀнаш до шаьш бохуш дуьйцуш берш нисса адам жоьжахати дуьгур долуш бу. Ша уггар хьалха а воьдуш. ХӀунда аьлча хьан цхьатерра догӀуш долуш долчу меттехь, маьӀнаш баш-башха хила дезаш меттигаш ю цуьнан. Хьуна лапаз цхьаъ карадарх. Лапаз цхьаъ карадарх, жоп а, цуьнан маьӀна кхидолуш. Иштта ду. Цундела тепсир хьашт дац, Ӏарби мотт хиъчахьана хууш ду бохуш, словарш схьа а оьцуш, оцу тӀера дешнаш а лоьхуш. ТӀаккха ша маьӀнаш до бохуш лелаш болуш болу нах дукха бевзина вайна. Мегар дац, Дала лардалар лойла вайна. Хуучуьнга хатта а хоттуш, нисдала гӀортар лойла вайна. Хьожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ахь билгал ма-дарра, дукха хьолехь хӀума Ӏама волавелларг а, тӀаккха ша жима хан хала хан юкъа массарна ма хаьара, и кегийнаш а, тӀаккха шен цхьа алсам хӀума Ӏемина олий хийла а, цхьа бусалба дин царний долуш долу хӀуманна тӀехь цхьа жима оьгӀазло хуьлуш а, масалан, бусалба динехь, тӀаккха мазхӀаб ду, тӀаккха Абу Хьанифати, Малики, Ахьмади, ШафиӀи мазхӀабаш ду, тӀаккха вай дохчу чохь дукха хьолехь даьржинарг ШафиӀи мазхӀаб хиларх тера. И цхьацца бусалба динехь кегийрца хӀума цхьана мазхӀабехь билгалдина делахь, шайн кхиниг хезехь, дин цхьаъ бен дац, Къуръан цхьаъ бен дац, ли хӀара нийса хила дезаш ду, ли важа нийса хила дезаш ду, оцу Ӏелам наха бина болу некъа тӀехь хӀокхо хӀара иштта мега, хӀокхо иштта мега аьлла, и иштта хила дезаш дац, цхьаъ бен шиннах бакъ хуьлийла дац, олий шайгара цхьа хьукмаш деш, хӀокху хьадис ду, хӀара хьадисаш иштта хила деза олий, цхьа иштта и мазхӀабаш тӀехь бина болу белхан тӀехь жимма атта тӀехьажар долуш хӀумаш хуьлу, бусалба динехь мел кхераме ду иза, ша Делан дуьхьа лела бохуш верг муха ларвала везаш ву цунах, цунах лаьцна яхьна вай. Бусалба динах тасавелла ша аьлла волуш волчу стага тергал де дезаш долу хӀуманех само яйта хаттар ду и долуш дерг. Хьовсал, суна сайн кхиарехь, сайна тӀера масала далор ду ас, тӀаккха ладогӀучунна ладогӀийта. Делахь суна хӀинца хӀара ма дика хиъна-кх. ХӀара суна санна дика цхьанне хаа а хаий те, аьлла мор боуьйту оцу Ӏилмангахь хуьучу хенахь. ДӀо Ӏеламстага и ма ца леладо, и дӀа моллас и деш ма ца го, дера дийр дара цо суна санна шена хӀара хиъехьара-м, олий, и шена хиънарг лекха хетуьйтуш, шайтӀано гур бу деша гӀиртина волуш волчу стагана а, дешна стагана а. Дехьо ваьлча, хьоьжуш, къахьоьгуш, хаарехь сов вийла волча, массо а Ӏилмангахь бухе кхача волча, лап олу тӀаккха самавоккху. Хьажахь, и селхана со Ӏехавина долуш долу хӀума. 2 шо хьалха, 5 шо хьалха, 10 шо хьалха со Ӏехавелла долуш долу хӀума со Ӏорадаккханза, Дала шен къинхетамца сацийна хилла-кх со. Ураннара хиллера оцу нахана-м хууш, суна ца хиллера-кх. Хууш со тӀекхиъна ца хиллера-кх. Хьаяхь, и сайна гиннара хӀетахь, оцу тӀехь ма Ӏехавелле хилла-кх со, олуш, айса цех вела а вуьйлуш, сайн кхиарехь нисволуш дӀаихна со. Юха а масал дало лаьа суна. Вай Макка яха дуьйладеллачу хан яра иза, Делан шен къинхетам вайх хила а хилла, хьаж даре оьхуш. ТӀаккха оцу деша гӀиртина боцчу нахана тхайна хуург дийца гӀерташ. Иштта церан хаттарш дукха а хуьлура, царна жоьпаш дала гӀерташ а хуьлура. Царна дуккха а жоьпаш луш меттиг йинера ас. Цхьана дийнахь Минахь, Ӏарпат-лам тӀе даха, арадовлуш машенаш яхкаре хьоьжуш, хьажой арахь а болуш, четарера со араваьлча, цхьана стага элира соьга: «Хьанех, и ахь тхоьга дерг дийцинарг хӀо моллас бертал ма туьйхи, хӀокхунна цхьа кхин ма дуьйцу», аьлла, хӀинца цӀераш яха ца лаьа суна, хӀинца и соьга и хаьттинарг а велла, и дийцинарг а велла, уьш бац хӀинца. ТӀаккха со цхьа пекъар тӀаьхьайоьдуш ю царна. Иштта и элира тӀаккха. ХӀун боху цо? Ас хӀумма а ца боху, хӀо жайно бохург боху ша бохуш, хабар дуьйцуш ву и дешна стаг. Хьалха каралаьцна жайна а ду цуьнан. ТӀаккха гена хан йоцуш, со тӀехьаьжна жайна дара иза. Хьанафичу жайна дуй хии суна и цо дийца ма долийна, Хьанафи мазхӀабехь долуш долчу Ӏеламнехан товжамаш. Церан тӀетовжарш дара ас тӀехь дуьйцуш дерш. Ткъа ас дийцинарг ШафиӀи мазхӀабехь болуш болчу нахана церан болуш болу бехкамаш бара. Со цунах а хилла, иштта молла жайни схьадалар бух мичахь бу хьажахьа, тӀе хьажахьа или, ой, хьожур ву-кх аьлла, дӀа кехаташ кега а дина, Хьанафи мазхӀабера и хилар шена кара, ой, хӀара Хьанафи мазхӀаб ма хилар, ас дуьйцуш дерг ма. ТӀаккха и аьлла, саций цо иза. Со вела къожанах а хилла Ӏад а Ӏий, оцу вукхо элира, тӀаккха хуург тӀенисвелча-м жайна чета доьду аьлла. И жайна чета долар дацара иза эцу меттехь. Ша самаваьллачахь, сацийра цо шен хьехам. И санна, вайна хӀокхучу, вай хьалха и тӀом болчу хенахь, маьӀ-маьӀнера чубаьхкина хӀо дуьнен тӀера, массо а меттера, Ӏарбий буй бохуш, буьйцуш Ӏарбий мотт болуш, тӀаккха, миччахьара уьш белахь адамаш дара хӀо чу даьхкина. Цара маго долийра вайна, пазаташна тӀе а олу масхьа да маго долийра вайна. Цара маго долийра, ламаз а, эцар хир ду, хилла тӀехула тесна йолуш йолчу дечигана хьо тӀехула дехьаваьлча, ламаз эцар нийят долуш, хьо дехьаваьлча, ламаз карахь хир ду бохург дийца долийра цара. МутӀат мехаш бан буьйлура уьш, ханна, заманна, кӀиран ялайо ас, баттана ялайо ас, шарна ялайо ас бохуш хенаш етташ, зударий мехаш бан буьйлура уьш. Иштта, верас воцуш, мехаш бан буьйлура уьш зударий шайна ловзо. Вайн зударий. Ой, и дерг мага а деш царна тӀаьхьахӀиттина цхьа нах хилира вай. Иштта долуш долчу оцу хӀуманашкахь ма Ӏехалахьара, ма Ӏехалахьара, ша жоп схьаэцале, И ша хаттар деш волуш волу стаг шен мазхӀабехь вуй те, вац те аьлла, сацам хиллачул тӀаьхьа бен хатта дезаш дац и хӀума. Хьовсал шу, хӀун метта хьалха а хиъна къамел деш волчу аса, ас луш долуш долчу жоьпехь хьанафи мазхӀабехь нагахь санна куц хийцина делахь, вайн махкахь хьанафи мазхӀабехь болуш вайн бусулба вежарий бу. Татарш бу, гӀуьнкий бу, туркой бу. Иштта оцуш вайн матта кхеташ бу. Уьш кхетош, церан мазхӀабехь иштта ду шуна хӀара олий, сайн хьехамехь къастам беш само йо ас, сайна хуучу барамехь. Оцу кепара хӀора мазхӀабашкахь башхаллаш яккхий хиларца хьовса а хьовсина, хьовса а хьовсина, гой хьуна, кхин гена даха оьшуш дац. Доцца долуш долчу хӀуманашка вай денна дуьйцуш лаьтташ ду. Вайн мазхӀабехь долуш дерг, вайна мегарг хьанафи мазхӀабехь ца магийна, церан мазхӀабехь царна мегарг вайна ца магийна меттиг ю, амма дин бухехь вай цхьаъ хилар бахьана долуш, вовшашна тӀехь ламазна хӀотта а мега вай. Вовшашна хьалхавала имам хила а мега вай. Иштта долуш долчу оцу хӀуманашкахь ша жоп схьаоьцуш дерг мичара ду, хаар ду коьрта дерг. اللهم بارك على محمد. ЖамаӀатехь ламаз деш заман чохь а тӀаьхьахӀоьттина волуш верг а, хӀоьттина Ӏаш волуш, нагахь санна хьалхаваьлла волу имам а паргӀат доьшуш хилла цо, я дагахь доьшуш дерг дегӀа доьшуш хилла цо, хьо хьайн доьшуш верг хьо деш ваьлча, я хиъ Ӏаш волу заман чохь а, имамана мукъа хан ца яхийта хӀоьттина Ӏаш волуш а, и цо Аллаху акбар аллалц, кхечу рукун и тӀеваллалц, кхин хӀума деша, Къуръанехь муьлхха аят деша, бисмилла деш ваьлла иза, имам шен дагахь дерг деха доьшуш ву. Эттиг деш ваьлла иза, доӀанаш деш, масалан, имам вахвелла, хӀара вист ца хуьлуш Ӏад Ӏаш ву. И вист ца хуьлуш Ӏад Ӏаш алсам хан ца ялийта, багахьа шена хууш долу аятех а, дуӀа хӀума дан мегар дуй цуьнан? Буьйсанан ламазашкахь Ӏуьйра ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз хьалхарчу ракаӀаташкахь жохӀранца бисмилла гӀаръеш, чӀогӀа боху маьӀна ду цуьнан, имамо доьшу, и чекхдаьлча шен доцца доӀа ду имама лелаш, меллаша до цо и. ТӀаккха Къуръан доьшу цо. Эццу меттехь шен цо Къуръан доьшучунна вайн ШафиӀи мазхӀабехь болуш болчу наха Патихьат доьшу. Цул тӀаьхьа цуьнан къираате ла а дугӀуш, Ӏийр ву оцу хьалхарчу шина ракаӀатехь, маьркӀажа ламазехь, пхьуьйра ламазехь, Ӏуьйра ламазехь ши ракаӀат бен да а дац, шина ракаӀатехь цо Къуръан доьшучу хенахь ладугӀур ду, шен Патихьат дешна ваьлча, вайн ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха вукху ламазашкахь, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, имамо доьшуш долуш долу къираат маъмумана хезаш дац, цо шен заманна шен бисмилла, Патихьат ша дешна ваьлча, шена имама къираат хезаш доцу дела, Къуръанах хӀума еша мегар ду цо шена хаахь. Амма оцунна цо чекхдалийтинчу хенахь и рукуӀе водахь, шен аят чекхдаьккхина, шен рукуӀе гӀур ву. Аят хадош гӀур вац. Аят чекхдаьккхина рукуӀе гӀур ву. Иштта оцу кепара мукъа ца Ӏа, Къуръанах шена хаахь деша мегар ду, тӀаккха важа долуш долу доӀанаш шен меттигехь ца хилча дийр дац. Масала, рукуӀе ваханчохь, сужуде ваханчохь ала дезаш вайн цхьа тесбихьаташ ду вайн. Эццехь шен тесбихьаташ соввала мегар ду иза, тӀаккха вуьшта шен меттигаш ю цуьнан. Шен меттигаш йоцчу меттехь доӀа лелор дац. ДоӀа лелор дац, ойла а еш, тап аьлла, ойла шен Далла тӀе яхийтина, И дукха доӀа ду, къираат ду, Ӏибадат ду, Далла тӀе ойла яхийтар, шен ойла Далла тӀе яхийтар со сецца Ӏийр ву. ЖамаӀатехь ламаз деш заман чохь, дукхахьолахь маьждиг чохь, хӀокху дазанчо дехо яздинера, имамо кегийчарна а, вистхуьлучарна а, дов деш санна а хезнера шена, цунах лаьцна массарна а пайда хилийта, тӀаккха гӀоле эр дан ду хьоьга хатта лаьара. Кегийнаша шаьш ламаз паргӀат до, шаьш ламаз лерина до ша аьлла, шайн ламаз тӀехь паргӀат бисмилла доьшуш, паргӀат аяташ доьшуш, тӀаккха рукуӀехь, сужудехь алсам Ӏаш хӀума леладо, ша ламаз тӀехь волчу хенахь ма кхетар иза, амма жамаӀатехь болчу хенахь оцу имамел дуккха а тӀаьхьабуьсуш, имам хьалатаьӀча ши хьалатаӀа ца туьдуш, имамо салам делча ши салам дилла ца туьдуш, тӀаккха жамаӀатехь ламаз деш хилча дукха тӀех чехка доьшуш ца хилчахьана а, ша доьшучул а гӀеххьа мегар долуш кепара хилча, ша жимма чехка даккхарх деза олуш хезнера шена, цунах лаьцна алахьара бан. ЖамаӀатехь деш долуш долчу ламазан пезилаталла имам хилла, хьалхаваьлла стаг хилар, маъмумаш хилла тӀаьхьахӀиттина нах хилар, и жамаӀатаца цхьаьна гулбелла Далла хьастабалар ду иза, и жамаӀатан ламаз дар, жамаӀат хӀоттадар перз кипаят ду. Перз кипаят бохург хӀун ду хьуна аьлчахь, юьрта чохь цхьана меттехь хилла а, цхьа кӀеззиг тоба хилла а, юьрта чохь жамаӀат деш ца хилча, оцу юьртан массарна тӀехь декхар дуьстина, цхьана кӀеззиг наха дина а жамаӀат хӀоттош хилчи, Делан къинхетамца юьрт оцу бехкаха хьалхайолу. И боху маьӀна ду иза перз кипаят бохург. И перз кипаят и хилчахь, перз ма ду иза. И санна долуш долчу оцу перзана ша хӀоьттина хилча, оцу имамана тӀаьхьавазар, хьалатаӀарехь, охьатаӀарехь, имамаца хоттавелла лелар, нагахь санна ца тарарийна, хьо тӀаьхьа висавелча, масала, хьо къираат меллаш долуш, мотт меллаш лелаш верг хуьлу цхьаверг, хьалхаваьлларг маттана сихниг хуьлу, чехканиг хуьлу, и санначу меттехь тӀаьхьа висар Ӏузурло ю, и бехказло ю. Айхьа диканиг хила гӀерташ, хьо тӀаьхьа тетта валар имамал, и шолгӀачу рукун чу воллалц, кхоалгӀачу рукун чу воллалц, со диканиг деш ву бохуш, хьо тӀаьхьа тетта валар, оцу имамца долу гӀиллакх дохадар ду иза. Оцу Ӏибадатан куц дохадар ду иза. Оцу имамана тӀехь бу бехк. Шена тӀехьа муьлш бу ца хууш болу нах, муьлш бу ца хууш берг бохург хӀун ду? Цхьаверг цомгуниг, цхьаверг сихниг, цхьаверг сингаттамо чехкаваьккхинарг. Ийна тӀехьа адамаш делахь, дахдина ца деш шен къираат, хьалатаӀар, охьатаӀар, йоьшуш йолу хӀума йоццу, хиланза йиш йоцург деш, дахдина ца лелош. Оцу кепара юккъерчу барамехь шен ламаз дӀадахьа дезаш ву хьалхаваьлла имам. Ткъа оцунна декхар а хилла тӀедоьжна долуш дерг, цунна тӀаьхьа бозуш болуш болчу нахана цунна тӀаьхьа базар ду. Цунна тӀаьхьа базар ду. Ша волчу меттехь, шена ма-луъу, шен настарш есталц шена лаахь Къуръан доьшур ду цо. ДӀо сужуде вахана Ӏачохь шена ма-луъу сужуде вахана Ӏийр ву и. ТӀаккха ша могушалле хьаьжжина ду цуьнан и массо а хӀума. ТӀаккха гой хьуна, хӀинца дӀо саццанхьа метте нисвеллачохь, хьалхаваьлла волуш волуш волу стаг, шен могушалле терра, шортта оцу сужуде вахана Ӏачохь, тӀехьа Ӏаш волу со саннарг, сан хенахь ваханарг, давленеш лакхаюьйлуш болуш болу нах, охьатаьӀна Ӏачохь ца Ӏало уьш. Коьрта чу цӀий духсе сингаттам болу царна, коьрта чу лазар туху царна, дӀахьарца волало иза. И санна болуш болу нах шена тӀехьа буй те аьлла а доьхуш, хила везаш ма ву имам. Ткъа оцу юккъера схьа а ваьлла, со хӀунда динарг деш ву бохуш волуш верг гӀиллакхах воьхна, динца долуш долу гӀиллакх хӀун ю ца хууш воьду иза. Цундела хуучаьрга хатта а хӀотташ, леладахьара, ша висинчу меттехь Ӏибадатан ма шорта меттиг яра цуьнан. ТӀаккха вай Гуьмсера маьждиг, хӀокху гондахьа долуш долчу маьждигел хьалха схьадиллинера вайн. ТӀаккха Ӏабдурашид, рахьимахуллаху таӀала, вайн имам вара цигахь. ТӀаккха боцца хьехам латтабора цо, массо а рузбан дийнахь 15 минот хан яра цуьнан хьехаман ша билгал а йина, кхин сов хьехам ца латтабора цо. И цо оцу кӀиран кхачам балла нахана хаза хьехам хуьлура цуьнан. Вайна оьшуш дерг динехь хуьлура цуьнан иза. ТӀаккха иштта и адам оцу чохь дуккха а гулделла долуш долу адам, дӀо цхьа леррина лелаш а бохуш, волуш волу стаг лелла ца ваьлчахь, цуьнан цӀе а яьккхина, корта тӀетохахьа цхьа зим, хала Ӏаш болу нах бу хӀокху чохь, элира цо цкъа. Дела реза хила цунна, элира наха. ХӀунда аьлчахьа, и дӀо цуьнан шен дегӀан могушалла мегга, и дахдина шен готтара воллуш волуш волу стаг, 1000 стаг юкъера схьа а ваьлла, и цхьаъ иштта вахвелча, оцу 1000 стагана юкъахь иттанна хало хир ма ю, пхенна хало хир ма ю, цхьанна хилла хало хир ма ю. И нах шен хенан теспахь а дина, шен хенан дуӀа а дина, дӀабахийта беза дела, корта тӀетохахьа аьлла цӀе яьккхина, вела а велла, Ӏабдурашид хьаьстина, элира и дахдеш волчуьнга. ТӀаккха и тайра хууш болчу нахана. Веза хила волчу Дала вовшийн хьурмат а деш, вовшийн тӀалам а беш, вовшийн Ӏалаш а деш, цхьаьна жамаӀат хӀиттадар лойла вайна. Важа Ахьмад-Хьаьжа, ламаз деш заман чохь а массеран хьал цхьатерра дац. ТӀаккха воккханиг давленеш хьийзош берш къаьстина рукуӀехь, сужудехь иштта ца Ӏало аьлла хьахийкъахь, масалан. ХӀинца даима шен жамаӀате лела марзвелла волу стаг, жамаӀате ламаз дӀадехь волу стаг, иза ламазе саготта хуьлу-кх иза, жамаӀате ван а вогӀу иза. ТӀаккха хӀинца ахь билгал ма-дарра, жимониг хьалхаваьлла хилча, жимониг нагахь цхьаберг дукха велахь паргӀат хуьлу, тӀаккха хӀара тӀаьхьахӀоьттина Ӏаш волчунна, хӀара рукуӀехь, сужудехь ца Ӏалуш волуш волу стагана лахара барам мел Ӏича мегар ду цуьнан, олуш дерг мацуза аьлча мегар ду цуьнан. ТӀаккха я шен нагахь санна ша Ӏалуш ца хилар бахьана долуш, сих цигара хьалаван мегар дуй цуьнан, я сих хьалаван хьал ца вогӀуш, хӀун дича бегӀийла хир ду цо? Оцу рукуӀехь ца Ӏалуш волчу стагана хьеха. Тхан гергарчу наха а волуш, хӀинца а волуш ву иза, Баматбек юьртахь, Ӏабдул Басир бохуш, цхьа гергара стаг ву тхан. Корта лазийна, корта хьенан даьӀахк йоцуш, чӀуьро хьулбина бу цуьнан коьрта хье. Ламаз жамаӀатехь лардан гӀерташ волчу цунна цхьана дийнахь тхан дегах оха аба олу дела, аба аларх цара а, массара а. Аба, хӀара корта хье дика бац шен, ша дукха охьатаьӀна Ӏийча сужудехь ма ца мега ша зима, чехка хьалаваха мегар дарий те хьо, шена ма ницкъ хуьлу корта чӀогӀа лазар туху шен, элира цо. Эхь, бехке хилла хьуна со, хьан хьал ца хиънера суна, ма дика ду ахь суна аьлла, ша кеста хьалавогӀур ву хьуна, аьлла, зима чехка ламаз дан гӀоьртира тхан да. Юха хаттар дира оцу кӀанте, муха ву хьо хӀинца, аьлла, хӀинца хала ду шена, делахь ахь хӀунда дей, элира. ХӀинца хьалаваха мега и имам, аьлла, хьайна хеттачу хенахь охьатаӀа. Аллаху акбар алий. Важа тесбихьаташ дан хьо ца мегчи а, тесбихьаташ хьуна ца дан делчи а, хьо юха ша хьалавахча хьалагӀур ву хьо чехка, эццал хьо охьатаӀа велча хьан тоьар ду хьуна. Хьан дегӀана ницкъ ца кхочург вайн динехь вайна тӀедиллина дац, аьлла, иштта хьехам бира цо цуьнан, оцу кепара ламаз деш дӀа а ихна иза. ХӀинца, охьатаӀар, хала хила доьлчахь, дуккха а баккхийчу нахана айса и хьоьхуш меттиг а йина ас. Сайна наггахь давление хьалайийла йоьлчахь, тӀаккха чехка хьалаван везаш хилча, Маккахь, Мединахь, кхечу Ӏарбийн пачхьалкхашлахь цхьа хьелуш волуш волу молла хьалхаваьлла нисвелчахь, и низам сайна сайн дегӀана мега долчу барамехь, зимма тӀаьхьа а вуьсий охьатаьӀаш. Цаьрца хьалавогӀуш, иштта меттиг йо аса а, со санна, хене баханчу наха а, веза хила волчу Дала, вай лелош дерг цӀенна, шен дуьхьа а долуш, къобалде дӀаэцийлах вайн. Амин. Ӏуьйкъа ламаз хьегӀан маьждигехь хийла бечу заман чохь, ша са готта волчо Ӏуьйкъа ламаз дойла, ша цхьа хӀума дезаш волчо Ӏуьйкъа ламаз дойла, ша балехь волчо Ӏуьйкъа ламаз дойла бохуш, аса Ӏуьйкъа ламазехь чӀогӀа дийцар, Ӏуьйкъа ламаз а шена само хилийта, кхечарна само хилийта, маца деш ду, цуьнан хан муха ю, и муха дан дезаш ду, маца ламаз дан деза, цунах лаьцна дийцахьара шимма. Хьовсал, тахӀаджуд ламаз, Ӏуьйкъана гӀоттана деш долу ламазах олу вай, тӀаккха мотт шелбара ламаз аьлла цуьнах, наб йохаяра ламаз аьлла цуьнах. Дела хьехаварх адам гӀопал долчу хенахь, набаро адамаш таӀийначу хенахь хьала а гӀеттина, Далла тӀе ойла яхийтина, Далла хьаставалар ду оцунах лехнарг. Иза хан цуьнан муха ю хьуна аьлча, буьйса юкъал тӀехъяьлчахь, мел озийна, наб озийначул тӀаьхьа хьо хьалагӀеттачахь, ахь и ламаз дичахь, оцу хенан дина хуьлу хьан иза. Бакъ ду, хала, гӀаттар хала хуьлуш, дегӀ чӀогӀа, бодлуш йолуш йолу хан, ахьа тергал а йина, оцу хенан ахь и ламаз дичахь, йолехь сов ду аьлла, буьйсанах кхо дакъа дича, тӀаьхьарчу кхоалгӀачу декъахь дичахь, дика ду аьлларг а ву. Буьйсанах ялх дакъа дича, оцу ялх декъах пхоьалгӀа дакъа лерича, вуьй дуьйш дӀа, масала, 6 сахьт буьйса хилча, 4 сахьт дӀа а далийтина, пхоьалгӀа сохьтехь, Ӏуьйкъана а гӀеттина, юха цхьана сохьтехь дӀа а тевжаш бохург. Иштта сатаса герга мел гӀоьрти динарг лекха долуш. Иштта дийцина, тӀаккха тахӀаджуд ламаз, тӀаккха ницкъ кхаччахь диъ ламаз бархӀ ракаӀат долуш дар толайна. Бакъ ду, ватар ламазаш ду, хьайна лаахь сов даьккхина дан йиш йолуш, тӀетоьхна дан йиш йолуш, ватар ламазаш ду, тӀаккха и хьайн ламазаш тӀехӀотта бакъо ю хьан, хьайна лаахь ши ракаӀат хӀоттур ду, хьайна лаахь диъ ракаӀат хӀоттур ду, хьайна лаахь ялх ракаӀат хӀоттур ду, амма дерриге уьш чекхдаьлчахь, ватара цхьа ракаӀат суннат ламазца, и буьйсанан ламазашна мухӀар тухур ду ахь. Иштта эццехь тӀаккха хаттар догӀу, жамаӀате ваханчохь, маьждигехь хилийла, сагӀехь, диканехь, вонехь хилийла, наха ламазаш дечу хенахь, ватар цхьа ракаӀат ма ду эццехь, тӀаккха мархийн баттахь а, жамаӀатехь ма ду иза, тархьехь, эцунна хӀун дан дезар ду аьлла хаттар догӀур ду эццехь. Шен Ӏуьйкъана гӀаттар шен тешаме волчо тӀаьхьатеттина и ватар цхьа ракаӀат кхуьнан дан дуьтур ду цо. ХӀан-хӀа, гӀиллакх ца хийти цунна, дӀа наха дӀа а хаьдда, эццехь ватар цхьа ракаӀат ди цо, цара ма-дарра ди цо, масала. ТӀаккха хӀун дийр ду цо? Ӏуьйкъана ша хьалагӀеттачахь, ша кхин ламазаш дале, цкъа и ватар цхьа ракаӀат дина, и дӀо ша хьалха динчун шупӀат хуьлуьйтуш. Цуьнца шиъ хилийта цуьнах. Ойланца иштта долуш, цхьа ракаӀат дина, тӀаккха шен тахӀаджуд ламазаш а дина, хӀоттахь ватарнаш а дина, эххарехь юха а ватар цхьа ракаӀат дийр ду цо. Аьлла, иштта и билгалонаш а ю цуьнан йина. ТӀаккха шен ницкъ кхаьччахь, ас хьалха ма-аллара, шиш ракаӀат долуш диъ ламаз, тахӀаджуд ламазаш, бархӀ ракаӀат хуьлу иза тӀаккха. اللهم بارك على محمد. Кху хаттарех, Вежа Ахьмад-Хьаьжа, хӀан дукха хьолехьа чувеана волуш волу стаг неӀаре охьа ца хаавар, баьчче охьахаавар. ХӀусамда шена тӀе стаг веана заман чохь ша баьчче охьа ца хаар, ша неӀаре хаар. Масал далош шена хьа, тӀехьаша да веанчунна баьчча охьахууш волу хӀусамда санна товшам хир вара хьуна со бохуш, масалшна дала а деш лелош долу хӀумаш, тӀаккха цхьаболчара иштта лераме а хеташ, чӀогӀа хаза лелош ду, тӀаккха цхьаболчара динехь цхьа а хӀума дац, цигахь адамийн Ӏадат ду иша, айса лелийча хьуна цхьа галдолуш хӀума дац олий, и хӀумаш лергана хезча а, чӀогӀа новкъарло хуьлу цунах а, тӀаккха иштта лаьцна алахьара бу. Хаза хилла долчу, лекха хилла долчу гӀиллакх тӀехь вахийтинарш ахь аьлла Дала вайн пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тӀехь кхоьллинарш ахь аьлла. Хьовсал, и гӀиллакх аьлла элчано ша тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманах ах ду аьлла. Оццул лекха долуш долу и гӀиллакх, и-м хӀумма а дацара, и-м адамо шайгара эцна дара, лелош дара аьлла, ма Ӏайла къонах. ГӀиллакх доцуш вай йина йолуш йолу Ӏамал Дела дӀаоьцур долуш вац. Ӏамал гӀиллакхца хила езаш ю. ГӀиллакхца хила езаш. Вайн дахар гӀиллакхца хила дезаш ду. Хьовсал, вайн дайша хаза лелош, схьадаьхкина долуш долу гӀиллакхаш. ТӀаккха оцара вайн дин хаздина, вайн дахар хаза латтийна, дуьнен чохь кхечу къаьмнашлахь Дала сийлалла а йина вайна. Баккхийчара дуьйцуш, Айдамар-Хьажегара схьа, Майра туьпарчу Айдамар-Хьажегара, Бораз-Хьажан цӀе вахана а хилла иза, Ӏилманца лекха Ӏелам стаг хилла иза. Шен заман чохь цуьнан Ӏилман лакхаллина, цуьнах дукха бӀаьрг буьзначу тхан дедас олу бахара, Декъастан даьлла Ӏилма, Айдамар-Хьажегара даьлла моьттуш ма ву ша-м олий, оццул лекха стаг хилла Ӏилманна. Макка вахчахь, хьаж дан вахчахь, эцу метта саца а соций, шо а, ши шо а доккхуш, юха богӀучу хьажошца тӀаккха цӀа а вогӀуш, шена Ӏилма лехар а деш цигахь, къонах хилла иза. Цуьнгара схьадара дийцина, ша Декъастанарчу хьажошца цхьана Жамаллайн шайхана тӀе зерате хӀотта вай аьлла даханера шаьш. Мичахь ву аьлла хатташ цуьнан хӀусам йовзийтина керта шаьш дахча, цхьана хурман кӀел ӀиндагӀехь шен тесна палс болуш, шен нехан кӀел тесна шен миндар болуш гӀайба тайпа, жайнашна хьоьжуш Ӏаш ӀиндагӀехь тӀекхечира шаьш. ТӀехӀоьттина Айдамар-Хьажас салам делира, гӀехь шеца Нохчийчуьра Декъастанара хьажой тоба а йолуш. Салам схьа ца оьцуш, машгӀул хилла ша хьоьжуш волчу хӀуманца зима хьевелла хиллера Жамаллайн шайх. Шен бартана сиха волуш волчу, гӀехь шен тапчана куьг хьош, сихвелла Айдамар-Хьажас волчу хенахь, вела къожанхьа а хилла, бехк ма биллаш шена, марша дагӀийла шу аьлла, салам схьа а эцна, кхаьрга маршалла а хаьттина, тӀаккха ша цхьана хӀуманах цецваьлла, хӀо шена гайначу хӀумане хьажавелла валлара шуна ша, бехк ма биллаш шена, элира. Делан юьхь дуьхьа дийца, деллачу салам, салам даларан суннат бен дацара, схьаэцар важиб дара. Важиб долуш долчу и салам схьаэцарх хьо машгӀул вина, хьо дӀахьовзийна, хьо цецваьккхинарг хӀун дара хьуна гинарг аьлла, Айдамар-Хьажас хаьттира. Цхьа къам дуьйцу хӀо жайно, элира цо. Шайна, шайн доьзална, шайна буучул сов баьккхина кхача хьаша да вагӀахь, цунна шун хӀоттур ду вай бохуш. И сов кхача бен берсниг, и ларбеш, цхьа къам дуьйцу хӀо жайно, цуьнга хьажавеллера ша. Юха а дийцира хӀо жайно, элира цо. Шена, шен доьзална дезарна пайда эцар кӀезиг долуш, дӀабиллина цӀена мотт латтош. Хьаша да веача, оцу хьеша дена буьллур бу-кх ша бохуш, и Ӏалаш беш, тӀаккха цхьа къам дуьйцу хӀо жайно. Юха а элира цо, шена, шен доьзална ирс пайда эцар кӀезиг долуш, хьаша да веачахь, и чу воккхур вара-кх, цуьнан паргӀато хуьлуьйтур яра-кх бохуш, нускал далон кечдина цӀа санна, цхьа хӀусам латтош, хьеша дена хир ю-кх хӀара бохуш, Иштта и цхьа къам дуьйцу хӀокху жайно, Делан нетора цаьргара и хаза гӀиллакхаш бахьана долуш. Цара оцу кепара и хьаша лерар бахьана долуш. Шайн цӀийнан охӀланца цхьаьна ялсамане гӀур ма бу уьш. Элира Джамаллайла шайха. Шен бартан сихьа волуш волчу Айдамар-Хьаьжа даккха шен некъа тӀе куьг туьйхира, тӀаккха ас деш Делан Къуръан дара, Джамаллайла шайх, ахь дуьйцурш тхо ма ду аьлла. Юха а иштта Джамаллайлас аьлла долуш долчунна там беш, юха а шайн некъа тӀе куьг туьйхира, Джамаллайла шайх, хӀокху Маккахь-Мединахь мел деш Къуръан дара, ахь дуьйцурш тхо ма ду аьлла. ХӀара Макка шеца сийлахь йина йолуш долу, хӀокху хьаьжийн цӀийнан вара аьлла, кхузткъалгӀа дуй бина, шен некъа тӀе куьг туьйхира, ахь дуьйцурш тхан къам ма ду аьлла. Оцу кепара вайн къомехь хилла йолуш йолу оьздангалла, вайгара и хаза гӀиллакхаш бахьана долуш, Дала лекха дийцина долуш долчу хӀумангахь Джамаллайла шайха вай хьахдалла, вай хастадалла. Вайна и сийлаллин таж тиллалла, хаза гӀиллакхаш схьадаьхкинера вайгара, ма гӀертахьара, уьш дохо ма гӀертахьара, ма гӀертахьара, цхьана а къомах тарлой, неханиг лело ма гӀертахьара. Вайга ца аьллера-кх, вайн дин дохьуш веанчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбий хилий, бусалбаш хила ца аьлла-кх вайга. АвгӀанцаш хилий, иранцаш хилий, узбекаш, таджикаш хилий, бусалбаш хила ма ца аьлла вайга. ТӀаккха гой хьуна, вай Дала дуьнен чу дахкийтина, адамаш а дина дуьнен чу дахкийтина вай. ТӀаккха эцу хьокъехь Дала юха ала ма аьлла вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم. Хьовсал оцу балхе. Оха шу кхоьллина цхьацца къаьмнаш, тайпанаш, токхамаш долуш кхоьллина оха шу. Бес-бесара яххьаш, бес-бесара куьцаш, бес-бесара меттанаш долуш, тӀаккха хьенехан тайпана, минехан тайпана аьлла дийца тайпанаш долуш кхоьллина шу боху. И иштта оха шу кхоллар, لتعارفوا, шуна вовшийн довзийтар бен кхин хӀумма а дац шуна иза боху. Ӏарби Ӏажамечул везий а вац шуна. Ӏажами Ӏарбичул везий а вац шуна. Адамаш Дала цхьатерра кхоьллина шуна. Амма إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Хьажахь ма хаза ду иза. Ойла е вай цуьнан, вежарий. إن أكرمكم, шух сийлахь верг, عند الله, Далла гергахь, боху Дала вайга, أتقاكم, Делах шух дукха кхоьруш верг ву боху. Ма дукха байна вайна килсе оьхуш Ӏарбий. И меттехь килс ю Ӏарбий. Оццу чу оьхуш бу уьш. ДӀахьа маьждиг ду Ӏарбий. Эццахь боьлхуш берш уьш бу. Хьовсал оцу балхе. Мотт бийцарх Ӏарбий бусалбаш ма бац уьш. Бусалба а волуш, волуш волу Ӏарби ма диканиг ву и. Ма диканиг ву иза. И везахь а, амма шен къомах дӀа а къастий, шен къоман гӀиллакхаш дӀа а тасий, шен къоман оьздангалла лерина дерг дӀа а тасий, сийлахь леринарг дӀа а тасий, кхечу хӀуьнахь динчу хӀуьнахь динарг дара алий, ма хилахь а. Ма хилахь а, шен къомах долуш долчу тӀехь бусалба а волуш, шен къоман сийлахь болуш болчу наха сий дина, айдина долуш делчунна, кхин шена далахь, оцуьнан хаза, цуьнан дарж кхин тадеш, оцу гонах, оцу некъа гӀо хьо къоьнах. Веза хила волчу Дала вешан къомехь хаза, сийлахь лаьттина долуш долу, оьздангалла долуш долу гӀиллакхаш тӀехь даза а дозуш, вешан бусалба дин Далла ма лаъара и лело Дала товпикъ лойла вайна. Стаг кӀелвисина заман чохь а, кӀелвисина цо кӀира даккхахь, ши кӀира даккхахь, бутт баккхахь, оцу верасо само ян езаш дерг, оцу верасо дан дезаш дерг, тӀаккха оцу кӀелвисина стага, ва ма хаьара, цхьаверг кхетам чохь хуьлу, цхьаверг кхетам чохь ца хуьлу, оцуьнан кхалхар нисделча, тӀаккха меттахь висина волуш волу стаге ТӀаккха шен кхетамца ламаз динарг хир ву, ламаз ца динарг хир ву. ТӀаккха и стаг дӀаволлале, оцу верас цо ледарло йоцуш, цо дан дезаш долу, цуьнан декхар долуш долу хӀума хӀун ду, хьехахьара шайна боху. Цомгуш ву аьлла стаг, цунна ницкъ хуьлу, ахь тохара дуккха а дина ламазаш ма гӀертахь, хӀинца ламазаш дан, хӀинца хьуна тӀехь дац бохуш шена хетарца, ша оцунах къахетарца, и да велахь, нана елахь, йиша елахь, ваша велахь, ша цунах гӀо до моьттуш, цуьнга ламазаш дарах и стаг вухаветта, гонах хьийзаш болуш болчу наха ца хаьа царна иза. Ца хаьа царна, шайна хууш хилча, эр дацара цара иштта. Эсехь мел ву и стаг? Ламаз хан тергал ян хууш, и ламаз муха дан деза хууш, эсехь и велахь, цхьаьллиге цхьа дегӀан меже цуьнан меттах хьовша яцахь а, ламаз тӀера ца долу-кх цуьнан. ГӀо дан дезара оцу ламаз дан, оцу цомгуш волуш волчу стеган, амма бакъду, хенге а боьллина и гӀур велахь а, эс цуьнан дӀадаьллехь. Ламаз хан тергал ян а ца хаьа цунна, шен дегӀан хьал тергал дан а ца хаьа цунна, йоьшуш хӀума мичахь еша еза, хьала таӀар, охьатаӀар, рукуӀ, сужуд, тӀаккха иӀтидал, уьш нисдан, и эс дац цуьнан, кхетам дӀабаьлла цуьнан. Кхетам дӀабаьлла хилча, ламаз тӀехь дац. И доцуш долуш долу заманчу даим ламаз тӀехь ду, иза ламаз тӀехь цунах гӀо дан дезаш ду. Я цунах гӀо дан дезаш ду оцу гонах хьийзаш болуш болчу наха. Ткъа веллачохь вай дерг далан ца довлуш ду, вай дерг далан ца довлуш ду. Цуьнгара эггара йолуш йолчу ледарлонашна, олий, иштта каппарат доккху вай, ламазехь эгначу ледарлонашна, мархехь эгначу ледарлонашна, хьаждарехь эгначу ледарлонашна, дахарехь, Ӏерехь эгна йолуш йолчу ледарлонашна, зударшна, зударшлахь, шайца хас долуш, оьгуш долуш долчу хӀуманашца, цаьргара, ламазехь эшам хилла йолуш йолчу меттигашна, олий, массо а хӀуманна иштта каппарат дагардеш, вай цкъа искъат дар хьесапехь, иза сурт леладо вай. ТӀаккха валар тӀе деана волуш волчу стагана оцу чохь болуш болчу наха дуьненан къамелаш ца деш, дуьненан тӀаьхьа ойла ца яхийта, цуьнан Далла тӀера ойла дӀа ца хьовзийта, тап аьлла ладоьгӀна хила беза, дешахь Къуръан доьшуш хила беза, нагахь санна и Къуръан хезаш дешча, цунна ша валийташ бу хӀорш аьлла, цунна хетар ду аьлла, гонах болчарна хеташ делахь, цунна ца гойтуш доьшур ду иза, цунна ца хозуьйтуш доьшур ду иза. ТӀаккха оцу кепара Къуръан доьшур ду, чохь болуш болчу наха доьшуш Къуръан дацахь, «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла цхьана стага, оцунна хозуьйтуш, Делан цӀе йоккхур ю. «Ла илаха иллаллахӀ» ала бохуш и валаволу стаг хьийзор вац. Цуьнга и ала а бохур дац. Цунна хозуьйтуш цкъа эр ду. Юху, юху бохур дац, и цунна и ницкъ бийр бац. Нагахь санна оцу чохь яхар, яр, йохкар, эцар, арахь лелла долуш долчу хӀуманех лаьцна дуьненан къамелаш шайн вовшашлахь цунна хезаш деанехь, тӀаккха а цуьнан тӀера ойла дӀаяккха, «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла дош хозуьйтур ду. ТӀаккха ницкъ кхачахь хаза деш стаг лулахь велахь, деша хууш стаг велахь, чу валийна, Ясин доьшуьйтур ду. Ясин доьшуш долуш долчу заман чохь Къуръане ладугӀуш и волчу хенахь, оцу Ӏажалла тӀееана волуш волу цуьнан хьагалла чӀогӀа хуьлу, хьагаллех паргӀат волу и чохь Къуръан доьшуш хилча. ТӀаккха валар атта хир ду цуьнан, шайтӀан карагӀур дац цуьнан, са ойла боху цунна. Иштта Дала и меттиг ларъяр лойла вайна. Амин. اللهم بارك على محمد. Валар висар керта деача, дукхахвалехьа, оцу велла волчу стеган доьзал валахь, цӀий да валахь, йиша-ваша далахь, цо лелийна йолу хӀумаш. и лелийна йолу хӀумаш цхьаболчара ерриге а сагӀина дӀало, цхьаболчара а, кха сагӀина еш дахана жирке дан ду, веллачу стаге хӀума лелийра олий ягайо. ТӀаккха цхьаболчара а, хӀан-хӀа, хӀума ца олуш, йитта а йитина, и тохьахь сагӀина дӀа а елла, цхьа еш шена чохь безамна а юьту. Цунах лаьцна цхьа бехкам болуш хӀума дуй, гӀоле хӀун ду царах лелича? Веллачу стеган хӀуманаш лаьхна лело жирга хетар ю аьлла, ягайо цхьаболчара бохург далийра, и ца тайна суна. Яго маггане а мегар дац. ДӀакхоьссина сий дайа а мегар дац. Хаза йитта а йиттина оьшучунна лур ю-кх аьлла дӀаялар, хӀара цуьнан елла йисна а ца бохуш елла а, сагӀина и езаш болуш болчу нахана яла там болчу меттехь гӀийлачун, мискачун дӀаялар, и мегар ду, хаза а хир ду, сагӀа а хир ду, шена йита а йитина лело а мегар ду, сий дайа а, пусар дайа а, тӀалам байа а мегар дац. Мах болуш йоккха хӀума елахь, машен елахь, кхин ерг елахь, нагахь санна чуьра доьзал, божабераш хьийге делахь, и хӀума йохкар, цуьнан цхьа бехкам болуш хӀума дац, цуьнан йисина хӀума. Цуьнан йисина йолуш йолу хӀума ирс дара барамехь екъа а екъна, ирс догӀуш болуш, ирс шайна кхаьчна волуш волчо шен тасарруф дан мегар ду шен хӀуманах. Амма цхьа хӀума схьа а лаьцна, шеггара лело мегар дац. Нагахь санна, и йохка а йохкина, доькъур ду вай аьлла, машен елахь, говр елахь, цӀенош делахь, иза дечу волчо, весаве хилийла иза. ТӀаккха весийна гӀо деш волу теш хилийла иза, цара и хӀума дан а дина, шайн вовшашлахь ирсана декъа атта хилийта йохка а мегар ду. Важа-Ахьмад-Хьаьжа, Дела реза хуьлийла, передачан леррина хан чекхъяла герга яхна а, тахана хеттаршна жоьпаш даларх тера рогӀера тӀе йолуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш дала Дала могушалла а, маршалла а лойла хьуна. Къинхетаме хила волчу Дала дин довза а гӀерташ, динах тасадала а гӀерташ, ца хуург хаа а гӀерташ, долуш долу чкъор кхиа дойла вайн, Дала динехь нисдойла вай, къинхетаме хила волчу Дала вай лелош дерг цӀена шен дуьхьа дойла. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, цу тӀехь передачан леррина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.